Hello, i damkim tek hia Zomite? A masa in ah na vekpi un cibai hon buk masa nuam ing. Kei Lia Zan Ngaih Sang, Sangi hing. ZDF fund zonna lasakna tawh hong kihel thei ka hih manin kei zong lungdam lua ing. Tua kon lasak ding la ahih leh Zogam ah Lia le Tangte cih la hon sa ning ei. Zogam ah Lia le Tangte hong tho ta un aw, pu pan ma bang a patsa simin sem ni aw. Zogam ah Lia le Tangte hong tho ta un aw, pu pan ma bang a patsa simin sem ni aw. Aw tun le zua piatpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Aw tun le zua piatpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Zogam ah tui bang gawm ding, han lungciam ni aw, sihna lo in khen kei hen, Lia le Tangte aw. Zogam ah tui bang gawm ding, han lungciam ni aw, sihna lo in khen kei hen, Lia le Tangte aw. Aw tun le zua piatpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Aw tun le zua piatpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Hong tho un Lia le Tangte, Zomi Zolei a te, lawmvang satam lungtuak in, ma ciang suan zel ni. Hong tho un Lia le Tangte, Zomi Zolei a te, lawmvang satam lungtuak in, ma ciang suan zel ni. Aw tun le zua pianpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Aw tun le zua pianpi lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Lungdam ei le. Zomi kawm a peuh i dam kim tek hiam aw? A masa in ah ZDF live nitak 28 veina a, hih bangin ah i biak Pasian hun pha hong pia kik ahih manin ah i biak Pasian min phat masa hang ei. Tua khit ciangin ah, tuni tak pen thu tuamtuam zong tampi kong gen ding om maw? Tulaitak zong thu tuamtuam, la tuamtuam, leitung ahi zong, Zogam ahi zong in ah piang tampi om in, tuate zong tuni tak za ding hi manin ah lawm mahmah ngei maw? In i kipat nadingin ah ken thu ngetna tawh hong pan ning ei. Vanglian kong biak uh Topa, ko na tate kal khat khit kal khat nong cing nong kep lungdam ung. Tuni takin ah ZDF in ah live bawl thei kik ding hun pha nong piak lungdam kong ko uh. Ka gen ding uh thu le late a za ngai ta dingin ah thuthak lathak hi in kilamthakna hi in ah, mailam un ZDF ka kalsuan nadingte uh ah minam a ding le gam a ding na hoih tampi ka sep zawh khop nading uh ahih nading na man thupha nong piak ding ka hunte uh nangma khut kawm mun a suah a pen hun hi tu teng Topa Jesu min kong ngen kong biak Topa aw. Amen. Khai khai lungdam mahmah ngei. Tun hong en pen 70 val hi in ah na na share sak ziah zo. Share, like mate tampipi, mun tampipi, mi tampipi na hong et zawh nadingin ah nitak pen ko ZDF committee sung pan a om thei mi nga den ciang zong secretary, finance secretary puan zong hong join in cin mate, thugen ding a kiging timtem hi ta ung ei. Ka gen ding uh pen ei a dingin ah hoih tek, Zogam le Zomi a ding, tua khit ciangin ah mailam i khantoh nadingin ah na hoih tampi tak hong om ding hi cih tua lametna lianpi nei hang ei. A masa in ah a beisa nungkal a kong cawnya uh kong genkhiat uh ci ni. Hih ZDF Leader Summit pana khensat Project 2030 vai pen tuni tak zong tua thulu mah tua nitak sim, nitak sim ka bang live bawl sim in ah tua mang han hong genpi nang nei ding ka hih manin ah a masa in ah tua tawh kisai gen dingin ah speaker Pu Khat Thang sam hi ni. Hello, hello. I dam zel hiam o, leitung mun tuamtuam om Zomi u le naute. Shalom maw, shalom. Topa in ah nopna, daihna, thupha teng pia hen o. In ZDF in ah, i nung in ah khatvei tangko khin hang in ah, mi khat ciang dollar 1, ni khat maw, ni khat dollar 1 ta, tua pen Zomi le Zogam zun nading, puah nading in ah kaihkhop ding cih gel hi in ah, tukum, 2025 sung in ah hih bang a a kihel ding, a mapang ding supporter mi 1000 a kaikhawm nuam hi hang ei maw. Tua pen Project 2030 ci hang in ah, a min vawh, bang hangin tua min vawh i hiam cih leh kum 5 sung hi in ah, kum 5 sung mi 1000 in ni khat in ah dollar 1 ta Zomi le Zogam a ding in ah mapanna a nei khawm hi leng, tua sung in ah i nasep nop tampi tak kisem zo ding maw. Tua bang a nidang pek in ah makai masalam a kipan ci ni maw. In hih bang in ah project le planning kician tak tawh kalsuanna pen a omsa ahi phial zen mitmuh theih lian cih bang kimu ngei khol lo ahih ciang a ci ni maw. In hih bang a mapanna, panlakna, kimakaihna kician a gina zek khat i neih zawh kei le pen i mailam ding pen lungkhamhuai dinmun ah om maw. Tu laitak i dinmun pen bangci a critical condition hi pian hi ve. Tua hi in ah, hih mun pan in ah, hih i zawmna pan in ah thahat kik a, nosuah kik a, i khantoh kik nang, mataw, i gam i lei i minam hoih taka i kikep bit zawh nading in ah mi khat dollar 1 bekbek piakhia in ah mapang khawm leng cih ZDF te i gelna hi in ah, hih teng ah Zomi u le nau kuamah ciat in mapang khawm in ah, hanciam in ah, kalsuan khawm ni, mainawt khawm ding hi hang, mataw. Tua hi in ah, hih pek khat tawh nisim in ah i kihelna hangin i gam i lei kizun kipuah zo ding ahih ciang ah, a piakhia mimal a kuamah ciat a ding zong van gik lua hi lo, mataw, van zang lel tak in ah, i sepkhopna, i mapankhopna pen muibun mahmah ding cih tua deihna lianpi, geelna lianpi ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang. A sawt lo in ah group zong hong kibawl in cin, tua sungah a mapang dingte in ah kei zong ut ing cih bangin ah kihel in ah i veng i paam, i lawm i gualte zong kaikhawm in ah hanciam ni. Hih i sepkhopna in ah bang sem ding hiam cih pen tua nisim a pek khat, dollar 1 ta tawh a kihel supporter khempeuh i voice maw, tuate i aw pen kingai ding in ah i gam a ding na kisem ding. Mataw, gentehna in ah Zogam, Zolei, mataw, i gam i lei i minam a cing a kem taktak kua hiam maw? Zomite a hu taktak kua hiam? I gam a it a kem taktak kua hiam? Mate, tua pen tu ciangciang zong hih hi zaw hi ei cih theih lian zong om khol lo mai ding hi. Bang hang hiam cih leh thautawi tuamtuam zong tam, mataw, tua bang dinmun ah kiom ahih ciangin ah hih i mapan khopna in ah kua taktak hiam Zomi it maw? Angsung thu bek khawng hi lo, mataw, mimal hamphat nang ciang bek hi lo, mipi le gam a it a cing a kem nuam taktak kua hiam cih tua tungtawn bekin na kisem ding hi maw? In tua hi in ah hanciam in mapang khawm ni. Hih 2030 project ah mimal khat in ah dollar pek khat bekbek kihel in ah mapang khawm ni cih tua hong zawn le hong zasak hi ung ei maw? In ah, tua in ah i gam pen suaktasak ding. Mataw, tu in ah Kawlte in ah Kawlgam sung i cih hih Tayanta nemi teng pen amau pen long sa choh hun lai a kipan naingan yi a ya a gal thu tawh hi lo, naingan yi a ya a hong teng tuan uh hi in ah. Hih Pi Thawng Suh sung panin ah i khuaithuat kei ding lah lemtak sam lo. Ahih ciangah, ahih hangin ah ei i pine, ei i ditah ciatah eimah in ah thu le la vaihawm theihna, eimah le eimah ki-uk kimakaih theihna i neih theih nadingin ah naingan yi mah tawh ma panga i kalsuan kul ding hi maw? Ahi zongin ah naingan yi a ya a kalsuan theih loh ahi khat i gam sungah hong om citciat in, tua pen bang hiam cih leh CNF te i nemi cucaw muh. Hih lian a pen thaumuk zanga hong kicucaw ahih cianga hih pen naingan yi a ya piang nawn lo in ah nemi cucawte pen amau i hong kuanna zui mah a ei zong thahat a i benkhiat, i nawhkhiat ding a kisam hi maw? In ah hih bang i cih ciangin ah CNF i cih ciangin ah CNF hi pah in ah kuate hite cih kawk tuam kuamah om lo hi maw? CNF i cih pen CNF hi pah hi. Khalkha khempeuh zong hi khol lo ding, mataw. Thantlang khempeuh zong hi khol lo, Tawngpai lamteng cih bang zong hi tuan lo. Khalkha sungah zong a hoih mahmah i lawm i gual tampi om, mataw. Tawngpai lamte zong i ki-itpih, i kilempih mahmah om. Ahi hangin tua Zogamah nemi hong cucaw i cih lian pen CNF te hi maw? Hih CNF ngongtat nemi cucawte pen naingan yi a ya a va kiho duaiduai ding zong hi nawn lo in ah i dal kul, i nan kul ahih manin ah tua ding zong pen semkhawm ni. Kawlgam bup vai ahih leh bel naingan yi a ya a na i sep kei leh sawt kho lo ding hi maw? Tua hi in ah mapang khawm ni, ni khatin pek khat ta, dollar pek khat ta i piakna in ah mui hong bun dingin na nasia takin ah hong sem zo ding hi cih tua teng pulak ning ei, lungdam ei, Secretary Pu. Ka lai, ka lai, zang nop ei, lungdam mahmah ei, Pu Khat Thang, spokesperson Pu. Pu Khat Thang cih mah bangin ah supporter ni khat pek khat ta, tam hiau lo mah tawh, US om ta dinga, ni khat pek khat hi in ah, kum khat a ni 365, 365 ding hi in maw taw. Kum khat a. In ei Pasian thu umte na zong sehsuah kipia, sehsuah bel hong ngen ngam keng, sehsuah piak luat ding hi mate, Pasian a hi, seh sawm suah seh khat pen i piak ding, i pawlpi, ei upna ciat i piak ding, tua pen i tavuan hi, Pasian in zong Malaki sungah zong a mate, Lai Siangtho zong a kigelh hi in a maw taw. In seh sawm suah seh khat pen i piak ding. Ahi zongin ah seh sawm suah seh nih maw, seh nihna maw, ahih kei leh seh sawm suah seh thumna maw pen i gam le i lei a dinga i pankhop loh a phamawh hi. Gamdang a om ta ding a maw. Seh sawm seh suah khat pen Topa Jesu a eme, Pasian a hi, pen i pia lo ding. In i gam le lei a nihna maw thumna pen i hanciam ding, tua pen thathakin ah i lak ding tua. Tuni takin ah spokesperson pu hong gen tawh kizui in ah ka lungsim hong suak in mite thangah huai mahmah hi. Tua dan in ah i pankhop kei leh mailam un ah bangci a i sepnop khat peuh om cianga kipat kik pen, kipat pat det pen haksa in, tua kipan damdam in ah bangci dia a sing ngah ding mate. In nasepnate zong den a Pu Khat Thang spokesperson a cih mah bangin ah supporter te, a kihelte commitment pen kum 5 ding in ah, tua kum 5 sung a kihelte in pen voice nei ding. I hihnop dan pen a makai teng pen ut dan a hei ziau, tua ci lam hi lam hi lam cih dan hi lo ding in ah, a voice nei thei ding a zong a kigel ahih manin ah i framework pen hoih mahmah, democracy pai mahmah ding hi hang cih tua zong maw taw, kithei phasak sak hang ei. Tua khit ciangin ah i gengen ahi CNF te pen kiho ngei lua e, kei bang zong nidang a Indianapolis ah amau tawh kimuahna pai ngei e maw. In kiho hi ka Zo Tedim Tonzang hi Zogam a ci mai in ei lam deuh tengah na mun mun le mual hong lak kei un ci a kigen lua e. Kihona pen amau hong sang zo hi kei e. Ahih cianga i notkhiat theihtheih dana i notkhiat ding. Tua pen mimal khat tekin ah ei i hanciam theih dan ding mate. Pum khat i suah kei leh lawmten i mun hong lala nuam in tun bangah thahat lua in ah, hi khuaveng Tuitum pan bang zong kuamah om thei lo ding cih khawng a zong kizaza ta e online a maw. In tuate pawl ei a dinga bangci a i guallelhna khat hong hi toto e maw. In ei mite, ei Zomite diakin ah ei Tedim Tonzang Cikhate pankhop theihna, i kipumkhat theihnate pangkhawm ah mate khat le khat i thahatna positive view i omnate ah pangkhop theih ding tua i hanciam ding cih tua. In a Kawlgam bup level a pen bel a naingan yi lampang mah zong a Kawlte dan khat mah ahih kei leh i kim le pamte tawh kizui pian khat mah i kihei theih kul e. In a thau voi thau tang ci leng ei lah, ei a dingin bel Kawlgam bup level in bel khat veivei haksa in cin maw, i midangte zong kiho theih kul, naingan yi khat tai pai theih ding. In tua tawh kizui in ah dotna khat ken hong dong hi pah leng maw. Hiah Pu Suan Kim zong om in ah mate. Tulaitak news ah zong hong thang vangvang in ah, hi ZNP mate, Zomi National Party om ding mate, a hoih mah hiam cih maw, registration bel a bawl hi in maw. In i muhdan khat gen dih ni tua maw taw. Neng khat bel ei muhdan, i cheh theih dan, personal opinion ci ni maw, tua pen ZDF opinion ni lo, personal opinion khat gen ni maw. En tua Pu Suan Kim in hong pan inla, tua khit ciangin ah dotna dang zong nei lai hang ei, hong en mi 135 pha pan hang en maw. I tuni tak i thuzak dingte pen thu namtui, thu hoih vive, i khantoh nading vive, amah in na share sak unla, mi tampipi in i ngaihkhak ding tua thupi in ci. Ci ni le lungdam ei. Pu Suan Kim. Hai le, lungdam ei le, in tuni i gen ding sese lian pen kei dinmun hi khol kei na. A diak a bangci ZNP ci na. National Party. Zomi National Party. Tu laitak pen tawlanyi i ci a self defense hun i ci zong. Party hun i ci zong political activity, election tua lam hi in cin. Tua gel pen kipawl het lo khat ahih cianga tua pel. Ci cianga tun tu laitak Kawlgam a a minthang pen SR, Spring Revolution ci na. Kawlgam sung pana galkap gilote khuasung pan suahtak nading hanciam hun hi in ah, tua Spring Revolution hun ah Zomite in i tuak pen remapping, gam le lei map at kikna, gam le lei map suaih kikna, Hualngo gam pen Tonzang le Tedim hi ding ci ahi zong mate, ahih kei leh tua teng tua teng hi ding ci ahi zong, tua banga gam le lei at kikna kivaihawm laitakin tua pen Zomite in tua kinang hi ta ding, tua pen self defense. Kawlgam bup a dinga thupiang pen Spring Revolution. Spring Revolution cih pen, revolution cih pen political movement hi lo. Politics cih cianga pen tua pen diplomatics a tuamtuam thu le la tawh pai. A hiang revolution cih cianga pen thu le la tawh a lem loh cianga pen khut tawh maw, ban tawh maw, khat peuhpeuh tawh. Aia tua Zomite i dinmun, Kawlgam dinmun pen Spring Revolution, aana tengte kiang pan aana lak kik ding cih hanciamna. Zomite i dinmun pen tua Spring Revolution kawma embedded, hong kihelkhawm, thautawite in ngian vata Zogam pen mek bei ding, teya tong senga U Ne Win kideih lo napi in U Ne Win i ethnic code tua bek bulphuh a tuate nengneng ten a neuneu ten mun teng luah ding cih ngimna pen Zomite in a kinang hi in. Tua kawmkawm le tun ZNP, Zomi National Party, hi taka a power na kihel, a mapangte kua teng ken thei lo ka hih ciang kidop ding, kisam ding. Zomi National Party pen tua leh Kawlgam bup level a campaign bawl ding maw, state level a bawl ding maw, district level ciang khawng a bawl ding maw, National Party Kawlgam bup level ding ahih leh tua pen a mun a mual ah mun a neih kul. Tua mun le mualte pen tua leh revolution hun ahih leh tua takah haksatna bangteng tuak ding, tua teng a kidop kul, tua pen cautious, kidop kei a leh luang le ban vai hi pahpah i ci a, tua bel, bang hiam cih leh tun gentehna in tua tawh kizom lian a ka gen nop. Spring Revolution ci-in ah hih 21 pan kipan a hong paito lungkim lohna, 88 khit a tua pen a nasia pen, 88 ah pen kithahmangna tawh hong pai. In tun tu tungah pen kithahmangna sanga dogawmna tamzaw. 88 ah pen a mipi in thuakin kithat ziahziah in tua ciang tawh khat khit khat makai kilaihto, kilaihto. A nunung ciang Saw Maung in hoih taka aana luai ding a cih kawmkawm le Saw Maung tung pan aana kitengto. Tua Than Shwe in hong tengto pen tu dong a tun tua pen a paito, paito pen. Tua dinmun lian taka en ding hi le hangin ah, tu laitak pen sabuai tungah vai kihawm thei lo ahih manin ah mite in thautawi ngeingai. Tua lian laitak ah tua thautawi sunsun ten Zogam hong sut sawnsawn. Tua ciang i piahtana pen a thuap a thuap ahi ve. I piahtana, i buaina, i haksatna, a vaisah pen a thuap a thuap hi in ah. Tua laitak ah SST in me election hong bawl ding, tua tak ah zong hon khat hong lut ding. Ta'angte zong na lut kha ding, Kokangte zong na lut kha ding, a kisap leh a u tuamtuamte na lut ding. Danute tuamtuamte mah bel a mansa. Ahi kei tua pen tun tuam khat. Tua pen kidop mahmah kul ding kei nen tun tu laitak ah tua bang a Spring Revolution hun a politic a lut nuam, citizenship lakah mi muanhuai penpen Ko Mya Ee te khawng zong nung deuh ma kiman tun suakta, tun Ngui Sawng khawng, koi teng khawng ah, Jakarta khawng ah political talk om, thaulanzite tong pa a tuamtuam, tuate pawl pen pilvang mahmah kul ding, lauh zong lauhuai kha ding cih ka pen ken tua ciang a siangin tua ciang gen thei pak i ngei maw? Lungdam e, Tom Kim Cing in nang i personal opinion, nang i muhna maw, nong hop manin ah, tua nong gen teng thupi sa ngei. Ina, a ban ina, ya, spokesperson Pu Khat Thang tung pan ngai leng maw? ZNP vai maw? ZNP. Oh, lungdam ei. In, kei zong kua teng kihel lian hiam tel keng ina, ZNP cih ciang bel, gambup level hi ken cin maw, kei upmawhna state level ciang, Chin State level sung hi in cin, gambup level hi leh zong party member 50,000 ngah kul ding cihte pawl hi in ah, ei dinmun tawh piang ken cin maw. In i pyine a sen hi leh pen party member 1500 hiam khat i neih kul ding ci hi in. Tua ciang zong lah a kipanten ngah ngap hi mai lo dia cing maw. In tua ciang ah, myone mun nga peuhmah ah, zum hong zo ding cihte pawl hi in ah, Kawlgam paidan pen amah ut leng ut kei leng, Myanmar ni Myanmar han cih khat omsak mawk in lawmte. Tua zui-a pen na pen a piangpiang thei ding dan khat hi. Gentehna in ah nunget pak leng ah 2010 kum in ah, kiteel hong om in ah, NLD te bangin boycott ci ni maw, a tua zui-a ZNC ci ding maw bangin zong, lut lo kei, boycott kei in ah. Ahi zong ah, 2008 a chikhan upadi zui-a hong bawl uh hi in. Hong lawhcing to mai in ah, President U Thein Sein hi in ah lemmawh lo in 15 ciang ah NLD bang hong lut kei in ah, tua ciang ah la ZNC cih zong lut nuam zel in, matpongte ni bawl a leh, hong kinolh ci mai ni maw, tom gen leng. Ahi zong ah, Siapi Tuan No te pawl, tua hong nusiasa, Pu Kim Tuang cihte pawl, maw taw, in minam it velvel pawlkhat le Pu Cin Sian Thang mahmah i makaihna hanciamna tawh ZCD ci-a 15 kum ciang hong ngah bilbel in, tua 15 kum a zong pen 2008 a chikhan upadi mah nuai-a a kibawl ahi ve maw. Tun 2020 ciangah election hong om leuleu in ah, a tua zong pen 2008 a chikhan upadi nuai mah a kibawl maw. Tua khit ciangin ah ukna buluh hong om in ah tun kum 5 hong cing to ding hi ta. Pongman ah hih President, Tamada zuipuai hi leh zong kum 5 hi in term khat hong cing to e maw. In tua ahih ciangah election pen hih Spring Revolution i cih om in om kei leh zong, mate, a om lo bang hi zenzen leh zong election a om hun hi ta e. Tua ahih ciangah 2008 a chikhan upadi siksan ma a kibawl ding hi veve in ah, tua pen lam khat pan kua teng lian in hih party matpongten bawl cih ka theih loh hang siasa keng kei muhna maw. In a limlim in ah, a hih bang khat ah, bangci a siyungyi khawng bawl zuahzuah a, bangci a, lotdaw a mat khawng suak pah kei uh hen cih hi kei in ah, a Zomi National cih limlim register kibawl hen la, na om lingleng leh hih pen manpha lo ding hiam a ci kai ve. Mawk a maw. Bangbang hi leh ZCD pen a mi bel om lai ung ci bel gen ven i makai luite in ah. Ahi zongin ah, a Kawlgam bup UEC in ah hong nolh hi limlim ahih ciang a tua bel, i ut a i ut kei zongin ah gengen huai zong hi lo, a hi ci hi phot ahih ciang maw. In hi thei leh a ZNP i cih bang, a min zong a sia hi peuhmah lo ahih ciangah, a ZCD sungah a teng khawng in zong hoihtak phungvuh mai thei om leh phungvuh mai uh hen la, bangci a, ahi hang amau thu hi in cin maw. In a phungvuh zo kei zong bel bangci a gensiat gawp huai sa keng. Bang hang hiam cih leh ZNC i ci a ZCD i ci zong Zomi khempeuh in ah tha kipia zuahzuah in ah i panpih tek ahi ve maw. In ah kuangluai ding a hong kithawi lai khawng uh ah zong, siyungyi khawng bawl, mataw lai khawng article khawng Zomi party mah, ultungsak ding cihte khawng deihtak a kihanthawn e maw. In cih bang hi in ah, tua ahih ciangah a tu tungah Zomi National Party cih bang hong lawhcing in ah hong mualsuah zo bang hi leh, hih pen thupi lo ding hiam a ci hi lel ing. Ka cih ciang, Tedim khawng Tonzang khawng ah siyungyi va bawl pah kei ni a i cihte pawl pen thu khat hi bilbel in cin, Zomi national cih limlim pen nak thupit mahmah hi lo hiam? Zomi movement i cihcih zong tua mah hi lo hiam? Tua pen kep lingleng ding thupi hi maw. Register a bawl limlim makai kua teng cih thei keng inah, thupi sa ing. Tua cianah party vai cih limlim pen gamdangte saipih theih luat ding hi lo ve. En amah party matpongten yi upadi sungah zong a kihel in gamdangte i huhna tawh hih pen a kibawl thei ngiat lo ci hi inah, inn lamah a mapangte thupi sa ing. Tua ciang hih party pen party ti thawng lutu 18 tawh kipankhia a, matpongten ding cih thu khat hi phot dan hi, kei theihna maw hi, amau i cikhan upadi dan ka lihlah ciang. Hin mi 18 inah matpongten siau hi phot, tua khit cianah dena i gensa party one member ding mi 1000 maw, 1500 maw khawng ngah khit ciangah, lemei cia hih party ti thawng lutu mi 18 te background check ding uh, kuamah bangcia criminal record khawng om lo a, nauh ciang a sian a le hong lemto lel ding dan khat in ngaihsun ing maw. Tua teng khit cianah amau UEC cihte khawng, amau i panmun cihte khawng maw, kivaipuak zia cihte khawng nung vaihawm theih. Tua ciang inah tua a kihel lo mi muanhuai ci ni maw, mipi i huzap, mipi a huzap zo ding mipil misiamte zong kinung hel theih lel ci ni maw. Kinung hel theih lel, gentehna inah, Tedim a ding bang, tu laitakin i cini tuamtuam bangbang hi hang, gam tawm khat hong kihong in hileh a ut tampi tak hong om to lel ding cihte pawl maw. Tuate pawl ciang zong a hunhun a guang thei mai ding, Tonzang a ding kua teng cih bang kiseh tawm, Kawlpi kim a kua cih khawng maw tawh. Tua banga a nung vaihawm theih ding hi lel inah, bangcia i platform ding ci ni maw. Tua khat na om lingleng limlim leh tua pen a siat luatna bang om ding hiam cih kei muhna hi. En thupi sa lel ing ei, hih banga a kipan khia thei ding khop om i hih le maw. Tua ciang gen thei ning a thuk lua lah bangcia UEC pan zong approve ngah a maw tawh hong tangko uh le bel tua khit ciang a mapang taktakte tung pan zong a kician zon zak bel om lo dia maw, tu laitak bel ei pum gen kei hi na. Tua zah ci phot ei. Lungdam ei. Lungdam ei, nang i muhzia teng nong share maw. In lam khat pen bel ahi mah, ei i platform ding khat bel na kisapna ciang khat om veve. Mun khat a maw, mun khat peuhpeuh ah, a hoih a, a sia i zong a maw. In biakna tawh bang gente lang, ei i a biakna, ei i doctrine khat pen mun khat i piaknop ciang zong tuate i mun, i piaknopna mun, i genkhiat nopna mun a pen a kihanciam veve ci mai ni maw. In tuna gam level nai ngai level khat ahih cianga, ei Zomi National cih khat a nam lingleng khat zong sia lo veve. In i thei level mailam unah tua dan kei bang zong ka galzak hi lel in a kuateng kuateng makai cih dong le thei tuan keng in maw. Mailam unah zenzen in a registration bang a ngah zo hi ding, UEC ten bang a pia hi ding hileh damdama bangci lai khat peuhpeuh ama hun tawh kizui a, bangci a living document i neih dana ama hun tawh kizui a kikhel thei ding hi, ahi ding thupi maw. En cia pongtia makai teng in a cia let kei det ding hi lo dingin a hun zui a, a hun mai, hun tawh kituak a kikhel thei ding ahi ding tua zong, tua makai i theih nai lo hang zenzen registration proof khak le tua ten theih khol ding bang gen khol nuam ing. A ko amau teng bekin ko ko a hi ci family owned business dan hi lo ding cin maw. Ko a hi ciang len ciu le le a, bang ci a bei bei suak e maw. Tua dan te lem pha lo e. Mi pia suak thei pha nawn lo e na ci tua khat. Na mai hong kik ve tua gen nop nei nei a. Nitumna lamdan in a tua a om peuhpeuh maw, mipi in a kibelh theih nadinga internal a kileh primary competition primary campaign a om kei a le tua pen family business hong suak ding. Ai kei le ko teng bek, ko teng bek ci dan a exclusive, midangte lut theih lo dia kibawl ding e. Tua i cianga hih party khat om limlim le a kilamna a sung a kidem theih nading maw. Tua ciang a sung i tun kenen hi US a etteh pah leng Democratic, Republican amau sunga primary election om den, a sunga kidem nuam peuhpeuh. Tua a sunga te deih hi peuh le tua le tua party pen themcik gawl thei ding. Tua i kei le CNF ai zong, ZRA ai zong a tuamtuam a sawtsawt cianga mi pen i kum khawng tam dingin a 50 khawng phak cianga kimawhsak thei lua dom lo. Sum tawm pianpian le minam bup khawng sanga innkuan vai khawng peuh, financial security peuh kibuai zaw ta. Tua bang kilut kik pahpah, tua a om loh nadinga bel a sungah a lutte, a dem nuamte, a mapang nuamte suak taktaka competition om thei le maw. Tua na cih bel thukim peuhmah ing. US Democrat, bang ci amau i democratic processing suak ve maw, a kalsuan dan uh zuih theih ding. Tute tun bel zuih nang bel Kawlgam bel bai het ken cin maw. In mai lo mun a ding a pen a na hoih khe mahmah e. Hi primary pen maw. Tua hi leh a primary sung mahmah zong tua dan a kigen teng pen policy khat pen bang ci hiam cih pen nang i policy na dinmun khat pen nang na gengen kul in makai ding ut pen in ci mai ni maw. In tua tak tengah a mipi in zong zuih dan khat nuam e. In tuna tua primary om kei mawng leh tun Kawlgam bel tu ta dih bel i minam cih khat mate om linglang in tua pen a de primary ing suak zen ding ai maw. In mai lo mun a ding a pen tua pen kipuah tohtoh theih ding khat in kei bang muan hoih sa peuhmah ngei tua nong input lian pen maw. Lungdam ei. Hiah Pu Mang Pi zongin, Pu Pau Mong in zong, Pu Sawm Lian zong nang behlap nop na nei uh hiam maw? Tua tawh kisai. Ken tawm kong gen thei dia. Ai ve, Pu Mang Pi, consultant. Lungdam ei. ZNP i ci zong, bang i ci zong party khat hong om limlim suak in a, a Zomi min tawh kipan ai ciang Zomi a deihte in a, kei a hi ei, ei a hi ei ci pah in cin a, Zomi langpang velvel te in a, a zak lian uh leh koi hiam khat thak kei pah in teh ci in a ka lungsim sung a om maw. Tua hi in a, Zomi cih tak ciangin a, a toi ngaihsut gawp ni cihna zong hi tuan pah sam kei in a, bangmah hi zong Zomi min mah zong om leh tua mah zong kizang toto leh cih a hun hun a kipan in a, lunggulhna tawh a beisa hun in a ZNC party 88 Kawlgam buai zawh ciang kipan. Tua zawh ciangin a, a ZNC National cih Kawlgam kumpi te in a, UEC te in a National min zat ding hong phal lo tak ciangin a ZCD min cih a kilaih cih tua khawng za ngei ing in a, in tun ZNP hong hi leuleu in a, tua kumpi te in a National min hong phal uh diam cih khat bel om in cin, party min a khum te in a maw, tua a siau te in a tua khat a lem kei zenzen la bang tawh bang cih ding cih khat i ngaihsut a kul ding khat in a mu hi. Tua ciang party khat a om pongpong, a om pongpong ciang ci mai ni in a, a beisa hun in a ZNC om in, ZCD om in, tua makai, tua min khum thak te in a, kei hi ci tongtatna mawk ka zakna hiauhiau ah ci mai ni in a, ZNC miluite hi kei le kilawm sa ing. Tua hi tak ciangin a, ZNC miluite le tua kisiau thakte kikal ah kitelkhialhna zong om mai thei. A om pah in teh cihna hi lo in a, Mangte pawl le transition pen hong thupi mahmah kha ding. Kawlte pawl le Olympic mi siutai a meitawi pen a bana kipiak ding, kilaih ding tak ciangin a, i kipiak dan a hoih kei a leh i mi siutai pi pen khahsuah mawk ding i cianga a kizakguai kei thei ding le a lauhuai dinmun om thei ding hi manin a, tua transition pen a kuakua makai a sem peuhpeuh in a i pilvan mahmah ding tua khat ka lungsim sungah om. Tua ciangin a, dena Pu Khat Thang in a a gen dan mah in a, milui ZNC ahi zong, ZCD ahi zong, miluite mah in a zong, amau a pak kei zenzen uh le zong, galet mawk lo in maw, tua ai kei le zong, ahi lo lam ci mai ni, negative lam na lo in ah, thapiak theihna dan le huai theihna dan om le a hoih diam cih khat tua miluite tungah ken hong request nuam ing. Tua mah bangin ah tua a siaute pen miluite na hi kei uh a, mithak khangno zaw deuh i ci hiam, ZNC sungah inntek la lawmlawm khol lote na hi uh le zong, i mi masate mah tawh, i pute, i siate, ei sanga kum 20, 30 a tuih ciang neisate tung panin a pilna tampi tak i lak ding le amau kiang pana thupha tawh mah tawh i zop theih ding mangte pawl le tua blessing khat kisamsa in ah, kisam in ah um ing. Tua i tak ciangin ah, kisap le zong kiniamkhiat mai dingin, a kisap le zong thudot bawl dingin, a kisap a zong va lut dingin kiho ding ci mai ni. In, i makai luite, mi masate pen i pampai khang mawk le Zomi deih lua kisa in ah, a hoih ding deih lua kisa in ah, ei ngaihsutna zong hoih pen kha mah ding ahi phial zongin, ei mi lui mi masate khasia leu zong, ei mi sungah a nuam lo thei ding thu, ei mi i cih pen mi zong a nai ngai lo ka zong kitam lo lawmlawm khol lo hi in ah, a tua teng a Zomi deih le deih lo zong om lai sawn sung panin ah, Zomi deih sung beek ah nuamtaka i kiho theih ding pen lungsim lian tak, zai tak le mah tawh lungsim kihong tak, kiniamkhiat tak in ah, tua ngaihsutna khat i kihon ding tua khat hong thum nuam ing kei, mimal muhna tawh. Tua hi in, a beisa hun sungah ZNC sung hun lai-ah a tuih ciang tampi tak om ding. ZCD hun lai-ah zong i sep a hoih tampi tak zong om ding. A hoih lo zong om kha thei ding. Tua hi in ah, tun kumpi in ah, Kawlgam kumpi in hong phal zenzen hen la, ZNP ahi zong, bang ahi zong party min khat tawh i din theih peuhmah leh, a beisa hun in ah bangteng a hoih om hiam, a hoih om le tua teng zop ding, a sia a om le tuate i zuih nawn loh ding, tua lesson mah tawh lesson lan ding ci mai ni. Tua khat zong kisam kha in ah um ing. In tua kei lam panin ah tua teng hong gen thei ning in, dena i gen mah bangin ah, nai ngai cih pen nai ngai hi mawk in, den in ah Pu Khat Thang in a gentehna tawh hong gen in, kei zong tua mah zong hi ka sak hi in ah, 2010 kum in ah NLD kumpi in ah, NLD party te in ah, ahi Kawl kumpite 2008 constitution thukhun pen NLD ten thukim zo lo ahih manin ah 2010 kum a hong lut lo. A hiang lawmten bawl veve. 15 kum ciang ei pian tuak kei ci in ah hong kipan uh in, hong lut uh in hong zo uh. 20 kum tak ciang zong hong lut uh in hong zo leuleu hi in ah, nai ngai cih pen a kikhel kawl kikoi thei hi mawk in, tua i tak ciangin ah ei pawl in ah, a tu laitakin ah hih SAC te bawl hi lele, kuate bawl hi lele ci in ah ut lo vial in ah, na kidaithah, na kipampai na mun dang khat ah om zenzen in ahi leng, a Zomi ahi lo party dang tuamtuamte in ah ngaihsutna khat tawh a kut mu lian a hong lut lian a hong vik lian ding hi mawk in ah, galkap kumpi panpih ka pah kei hang cihna sangin ah, a Zomi min tawh mun khat tutphah khat i luah theih ding tua khat thupi sa ka hih manin ah tua lam panin ah hoih ka sakna le thupi ka sakna hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi, tua nong gen teng thupi thei sa mahmah ing. In ei mi sungah, mi lui ahi zong, mi thak ahi zong, thai kipiak siam ding thupi maw. I panna khat peuhpeuh ah kipumkhat ding pen nak gen khia mahmah in ah, ahi hanga ei i idea lo khat hong kinah khat ciang lah deihtaka kileh pan. Tua ciang, cih khat pen nei thei e maw. Tua khit cianga kipawlna khat peuhpeuh in ah pen, a makaiten kinak mak bang cia kivei lo liang in ah ei i idea a lut det kei ding zong kideih thei maw. In ah tua mun ah zong i khiap theih ding zong thupina tawh hong musak sa ing, tua nong gen in maw. In ahi cia a gial bang a lui le a thak pen koi dan in ah kituah thei ding hiam cih mate. In hanciam tu in ah hih pen kipan i teh, aw, sia kei ei, i pan theihna pang ni ei cih theih ding. Tua ciang, makai tua, makai dingte ci mai ni, tua hanciam teng in zong a luite dot bang cia, dot bawl theihnate, dot, a luite in zong a ko amah ci tentan lo a mataw. Ai lo zong tua ci thei, tua ci thei neu tel hoi ei, tua ciangin pangkhawm thei nei kicih theih ding tua thupi mataw. Lungdam mahmah ei. Pu Pau Mung le Pu Sawm Lian ne, neng khat no na gen nop om hi vai tawh kisai, a banah i paito dia, mi khawn. En, Pu Sawm Lian in ah nong gen dia tawh i kamciam vaite mah a kikal ah mi khawn ah, next mi khawn i pai ma in ah i kamciam, i tulaitak a kamciam ong piasate July kha ciang ci veng maw, tua tawh kisai. Aw, Sawm Lian man lo lian dan hi. Na khat, kamciam ong pia khinte in ah zong mate, ZDF kamciam pia khinte zong pawlkhat in ah ong pia pia khin. Pawlkhat a cian lai om man in ah July, tukum July kha, June kha hi zaw mate, July kha kem, na khat khawmpi om ding ci leng June kha, June kha bei. Tua July kha khawmpi ma kamciam piasate ne vek a piak ding mate, beisa kamciam a omte tuate i piak ding tua thak in ah kithei masa khang. In tua khit ciangin ah den a i gen ahi Project 2030 pen i hanciam tek ding, supporter pen mi khat pek, dollar pek khat ta, ni khat ta hanciam ding cih men ah tua zong i hanciam tohtoh tek ding cih tua thak in ah kithei masa khang ei. In ong en tun, ong ente na hehpihna tawh na share sak un la mate, like zong om tua khit ciang zong, na khat star zong ong pia pia zong in maw, et sia le na lungdam mahmah ei te, star ong piate zong lungdam mahmah cih tua zong ong theisak nuam ing ei. Tun i Kawlgam vai den in ah mate, party vai lim gen hang in ah. Tun i khuaveng ah tulaitak a thupiang hot mahmah maw, India le Pakistan vai. En kei theihna bel ahi, hi nesat ei, India lamah pawlkhat mi 20 val khong, bangci a, kithat in tua tung pana thu ong piang to cih khat mate. En a kitel zaw khat in ah Pu Suan Kim in ah zong, nang na simsim ding na ite maw news, nang a kitel zaw khat in ah nang i muhzia khat ong gen diu. Ya, ong ente, news ong ente i theihkhiat nadingin maw, i dan tawh kisai. Lungdam ei le, India le Pakistan tawh kisai pen YouTube ah zong ka bawl zel thu khat hi na. A sau zaw deuh themcik ong gen leng. India le Pakistan i buaina pen a lunglut huaina khat ah tua Kashmir, Jammu a kici kuam, Aksai Chin, hi kim teng pen, a leitang a mun a mual pen Britain sanga themcik neu zaw, Oklahoma sanga gol zaw. Mi pen teng 100 le teng 60 khong om. In mi bel India le Pakistan tawh tehna tam lo. India pen leitung a mi tam pen billion 1 le million 400 val om. Pakistan bel leitung a mi tam gukna sagihna kuam khong hi in cin. Sorry, tua zahpi zong hi khol lo thei, tam lam veve. Indonesia sang tawm zaw deuh cih khong hi in tam mahmah veve. In ka genna, ka gen nop pa bel Pakistan ahi zong, India ahi zong, China ahi zong a thum vua, nuclear a nei sinsen gam. Tua banah, tua teng i gamgi Kashmir a kicina mun hi in, nidangah amau pen amau le amau zaw ki-uk kei hi na. Tua teng pen nidang khat Pakistan le India kituhtuh, 1947 kipan a kituh den kei uh hi na, a tawm pen thum vei kine tak kido khin uh. Tua mun teng lian takah a kituhtuh kawm le China Communist tenah Kuomintang te a hawlkhiat sawnga 49 khit khawng ciang damdam a hawlkhia khin ta ih cianga Civil War, China te Civil War, amau gam sung buaina a zawh cianga damtaka Aksai Chin pen lawmten la nuam ahih cianga tua Kashmir tu laitaka Senten a suhna uh la nuam ahih cianga 59 pawl khawnga damdama amau pen India te kiging, sorry, China te kiging, kiging ina 62 ciang nasa taka a do uh pen India te na kigalging lo ahih ciang vua India ten tua vai gal lel dipdep bek tum lo Aksai Chin pen Kashmir pana China ina India khut pan sut ahi ve. Tua lian pen history repeat tangthu pen a pai ngei dan a pai cih ding kei khata tun tu tunga zong pen a taktak India le Pakistan buai i cih sam hang behind the scene Kalaka i nungah dial kha, dial dumpi nungah pen Sente pa. Bang hang hiam cih leh Sente na gamdangte a zatsak het loh galvan leng ahi zong, drone system tuamtuam ahi zong, honpi khat gamdangte zatsak loh pen Pakistan zuak mikmek ahi ve. Tua tungtawn a en ding hi leng Pakistan i vanzatte hon khat pen India ten tat nai lo. Ina Pakistan ten a genna drone pen honpi khat suksiatsak tua bel 20, 30 bang susia hong ci. Man maw man lo pen tua pen news hun a bel verification pen dik thei dik lo thei. Tua lo vanleng pen Pakistan ten nga ka kapkhia uh hi ci. US ten bel a tawm pen nih kapkhia hi ci. US ten pen nih official a confirm pih. Pakistan ten bel nga kapkhia uh ci. India lam ten bel kapkhia kei uh. PL-15 a zatte uh zong a zuaupi hi kizang thei kei a cihcihna mun om. Tua bel amau propaganda tampi tak om in cin. Bangbang ahi zonga a huampi a pen Lahore a ci uh Pakistan te khuapi pen nihna, mi teng zaval tenna, India tawh nesat mahmah in maw, kinai mahmah in ah. Tua banga hi US te diplomat te bang pen amau shelter gal phual kibukna nangin a tuaksuk pahpah uh tua dong ciang a tungin eng tun tu nunung a bel a genna US le amaute hong kinak buai lo le a huampi a bel lam khat pana nuclear khong zang lo hi le bel bang hiam hiam cih leh Sente galvan test na phual tawh kibang ai ve, practical testing maw. Bang cih leh drill a kibawl pen bangmah bangzah hoih bangzah hoih lo cih pen kuamah confirm cih hi lo e. A yanga Pakistan in a zat kei cianga aw Sente na i J-10 pen i lametna sang hoih zaw ei. PL-15 pen i zat i lametna sang hoih zaw ei cih confirmation pen a ki-en ahi ve. Tua cianga lam khat pana China in ah India pen 62 a zawh hi in ah, tua bek hi lo tun zong leitungah nitumna lamte tawh air to air van lamah a kidem zo nin ka gingta uh hiam cia a na sansan uh cih tua ciang kei bangin tua bangin la ing in ah. A hiang tua ka lakte China le India kido lo a ci hi peuhmah, sorry, Pakistan le India kisia lo a ci hi peuhmah lo, amau bel ui le kial sang suk zaw maw. A khat pen Hindu, a khat pen Muslim, a khat pen nidanga West Bengal, a khat tua ciang Bangladesh bang le East Bengal, tua tegel pen Muslim gam zero ai mana tua Bengal hi tek veve ka taka Hindustan le Pakistan hi amaute bel a huampi a biakna thu ah kilehbulh sitset in ui le kial a bang tua Pahalgam a kicina mun Kashmir sunga Pahalgam khua a honeymoon paite bang pen amau hua bang ahi Muslim te i thungetna lotngah lianga pai uh hi. A lotngah uh hanga lawmten pen zunthakna sit a vun at maw at lo. Mi tampi takin tuate lotngah thei maw ka cing maw. A vun a lotngah thungetna a lotngah hanga Muslim cihna hi zenzen lo. Nang pen Hindu mel vete aw a muan mawh lai veve uh le a vun at maw at lo sit vun a kiat kei le padang kap gum. Tua ciang a tawm pen 26 tua pen cold blooded dang taka ngim taka kaplum tua pen India te na sa mahmah tua hanga tu tunga pen gal vanleng bekbek 125 bang kihel hi kici ei. En tua ciangin a man maw man lo bang thu tuam khat ci ni maw. Lam ei, nang na research na bawlna, news na simna teng nong gen khia ciang kei bang thu tampi theih lo i ngei maw. Pu Suan Kim in news tua hi Facebook ah reel hong pai kiaukiau te ka ciang India i a makai lamten bel a galkap vanleng kapkhiatte khong bel nialnial lai ven maw. Kapkhia kei uh cihcih maumau lam pan bel gengen in ei hang. Hi CNN hi news khong a paite bangin bel amau a ki bang cia ahi field a pai ngiatte na a lah khong zong om ci mai ni, khat le nih bang bel confirm theihna om veve. En tua a zat a gen a guta rap bang rap thu ci a hi piantit pana leite uh bang zong tawm mat tua khet lo ve. En India ten en a tuate sanga dena ci Sen ta pen advance zu dan ei ve maw, kapkhia zon zan sak zihziah zo maw te ne na si a. En ahi zongin a gamgi buaina pen tu tawm ahi lo lam pen sawt simsim ta mate, tu tawm ahi lo lam tua pen ong kilang ci ni. En tua pen ei US kumpipa nangawn zong President Trump in a peace hih ding zong bang cia tuah gawm tuah zo cia ve maw. Ei a gawm tuah zawh nai khat khit ciang a kikapna piang veve cih khat om maw. Tua zong news khat ah hong suak in. Hih tawh kisai Pu Mang i pia zong a Pu Khat Thang i zong no na gen beh nu pom dia. Hih news tawh kisai no i simkha kei zongin no i research bawlna maw mipi theih ding a kilawm na sakte uh. Pu Suan Kim gen teng kicing sa peuhmah ing inah, tua teng hisak ni inah ka thukim mahmah bel Sente inah amau galvan bawl pen practical maw taw, letnet a mawk san hi lo hi pen a taktak a san, gal sung takpi ah a sinna nei kha lian dan khat uh hi inah tua na gen pen gen kha mahmah sa ing ei. Tua bel a kinolh thei hi tuak kei maw, Sente i galvan sinna na cih ziau pen lem mahmah sa ing. Tua hong behlap ni ngei, hong thukimpih ngei cih. Ei ve, lungdam ei Pu Mangpi ne. Ai ve, tun tua hi i ei gam veng vai teng mate, Kawl gam vai zong ina Kawl hi gam veng vai teng gen khit ciang tu laitaka tua beisa ni khat ni ni a ang kitel ahi a pop tawh kisai. Tua tawh kisai a research bawl kha i om hia le ei sung panin a gen nuam valval om hia? Sia Kim Pun bel leng la neng kei na pai ning ci. Amah la gen nop tuak mahmah lai veve na amau hun pe dia bai a. Nui ui au ina. Gen nop tuak sa lo cina themcik hong gen ning aw. Ai ve, gen dio. A huampi a ken zong themcik YouTube bawl ka cia tawh pen i zon kul e maw. Tua tungtawn a ka lunglut bilbelbel, John F Kennedy 1960 pawl a John F Kennedy Roman Catholic pana US a president a piang masa penpen hi na. Vatican hawh ding pen Pope na na si na. Tua teng tawh West Germany va pai phot hithiat in. In tua khit cianga amah zong Vatican va hawh kik in a na hawh teh Pope thak hi na. A Catholic thuzuite i ngeina ahih leh pen Pope tawh kimuh cianga tua fisherman ring maw, a khut a zungbulh, kumpipa hihna le ngabengpa hihna. Fisherman ring pen nam dingin tua kiciang mah a taka a kibok ding hi na. Tua pen Joe Biden in zong amah Catholic thuzui khat ahihna tak aman zong tua bang pen ahi in. Tua hun lai-a pen US a anti-Catholic suk lo mahmah i ciang maw, tua lai khawngah. In John F Kennedy in hih ngam lo. In a hih loh huau a zong bel Catholic conservative lam pan bel John F Kennedy bang kipak ta vet lo maw. In tua pen history hi in cin. Tua lo a dang history pen hih America Jews te a kimuh dan a Catholic te pen kimuh dan mahmah. Ahi hanga hun teng kikhel to, kikhel to in tun US ngiat pan Pope hong piang ngiungeu cih pen bel Catholic te dinga bangzah taka angtan huai cih khat tua bel kilangsa mahmah ing ei. In tua bek hong gen ning, ka gen nop tampi om hangin ah tuni tua bek hong gen ning, no zong siang gensak in ah lengla nei pipi hing in ah tua lungdam peuhmah ei le. Ai ve, lungdam mahmah ei. Pu Suan Kim, ken bel Sia Kim Pu ci ing maw, in hun nong piak maw, in mailam un a kimu zel ni, nang zong vai nei nei te na pai in la. En a ko na na zom lai ni neng khat maw, sawt zong sawt nawn sam ken teh, i live bawl khin zong lai khat dektak bang hi ta ina. En ken zong news khawng na sim e, hong ngah ciang a news, New York Times ahi zong ina, Washington Post ahi zong a sim ciang a, amah pen, amah i genealogy mate ang paina, ci mai ni, a pu, a nu lam, a pu pen na khat Dominican Republic te dan na hi e. En amau Chicago born ahi hanga a pute, a great grandfather pen amau New Orleans. In tu New Orleans te bang in amau i census te hi diocese sung amau New Orleans diocese in a 1700 pek pana na na kem dan uh ahi ve. In om dan hi tuak he, a pu lamte maw. En ama a nu lam pen amau Spanish pau dan ahi ve. En tua ciang ahi Creole cih maw, tuate maw Creole te bang thangah tuam mahmah uh cih khat pen gen uh e maw amau. En ama i sanggamten bel interview khawng zong bel tampi tak mu sam nin maw. En ama i kampau bel nam giat khawng tak thei ci e maw. En tua lungdampih mahmah hang. Tua khit ciang ei US gam pan ang piang ahi te maw. En i president pa mahmah zong Pope a ngah ding leng uting na ci kha zo ahi ciang tua khawng a nungzui ang ka cihna khat om maw khat veivei. I tawh kisai gen beh nop om dia le i lihla dan. Pu Khat Thang ahi zongin, Pu Mangpi ahi zongin ah. Pope cih bel leitungah US President khawng suah ding pen baih zaw phial in cin, Pope suah ngeu ding bel leitungah a hamsa pen ding khat ahi tam cih tua khatin ngaihsun ing in maw. In hih pen bangcia a suah phet mah a, ahi bang Pope dinmun a tung ding a pen thupha sang khat hi ding hi. A sanggampa interview-na a bang zong a upa na, amah pen a neu lai-a kipan a siangtho ngiat hi cin maw. Siangtho mahmah, gamtat hoih mahmah. In lungsim siangtho. Ahi hangin ah ama i nainganyi kanyuchet pawlkhat bang bel tu laitaka American i kumpipa tawh bel kikel kikei ding dan ahi ve. A thu a immigrant te khawng hawl khia kei ding cihte pawl maw. Pawl pen Pope thak in pen deih het lo danin kigen maw. En amah pen mi a tam theithei huai ding, a cimawhte kem ding cih amau a pen tua hi mawk hi na. Lungdampi hang cih ding lo ngal bangmah om kei maw. En a thupi hi na, hong cidam ding le na hoih tang sem thei a mataw, leitung a dingin ah kilemna a piangsak, lamet bei mi, minam tampi, gam tampi a dingin ah khuavakpi hong suah ding mate. In lametna meivak hong suah ding tua thungetna ah phawkpih ni cih tua angtang hang cih mate, tua gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Pu Mangpi in behlap dih le. Ei, lungdam ei. Pope thak pen kei zong na na lunglut sim gige in kei tum taka. Meikhu a kang pusuak ta cih ciang kua i peuhmah tam maw cih thei nuam kei, news khawng en kei, phone khawng check kei, suak thei mahmah lo. RC thuzuite bang bel hua Yin Pyin Daw ah Saint Peter Square ci uh hi a, tua tengah dim zihziah in. RC thuzui bang hi leng bel hua khawng a va om leng nuam sinte cih bang i lungsim bang om kei in ah. Noptuaksa lo peuhmah ing in ah. Bangmah i zong hampha sa ing cih tua gen nuam ing ei. In a pongpong in ah hih Pope i cih tua pa zong bel thu khat ci phot zen ni in ah. A lui pa bang zong a kigen ciangin ah a sih hun lian in ah Pope Francis bang zong a sih hun laitak in ah a ip sungah dollar 100 bek nei, ama min tawh dollar 100 bek nei ci mawk in ah, a cimawh lamsang in a gen leng bel hehpih huai mahmah suak in cin, ahi zong amah pen a sum cimawh lamsang hi zaw lo in ah a kipiakkhiatna, mite a khualna mataw thupi mahmah ahihna tua khat phawk hang in ah, ei Pasian nasemte i hi zong in ah, Pasian thu umte pongpong zong mataw, leitung nuntak pen bangtan nungta ding cih kigen thei lo kawmkal pan in ah, khat veivei ciang in ah i hauhna pen vantung sang leitung a tam kikhol nuam zaw cih khat tawh kibang sang in ah, Pope Francis bang tua lamsang a kipiakkhiatna lamsang a etteh tang mahmah hi cih tua thupi ka sakna tua gen nuam ing ei a si pen. In tua thak pen zong ama upna dan a kigen tak ciangin ah policy dan ding pen pawlkhat in ah ciamnuihna tawh la hi pian, cihtakna la tawh zong la hi pian in ah Pope Francis 2.0 hi ci zen uh in ah, a policy pen Pope Francis i policy dan pian mah zong hi kha ding hi ci hi in, Cardinal a ngah theih nang a zong Pope Francis mah in ah zong a recommend toh le kivasa i ciang a, a lap toto dan hi tuak in, i cih dan mah, i gen dan mah in ah, a khankhiatna pen Chicago hi in ah, Chicago te mah zong angtan mahmah uh, angtang mahmah uh in, amah pen Pasian nasem nuam ngiat, kiniamkhiat ngiat ahih ciang a, hua kuamah ut lohna Peru gam khuaneu khuata khat ah kum tampi a va om a, na va sem ngiat hi in ah, mizawng micimawh mitagate nakpi taka panpih kei hi in ah, Pasian in a lungsim siangtho sang a lam toto zong hi in cin ah, a mel a sa zong et tak ciangin ah zong, ahi a Mangkang mel ci se ni in ah, American khawng, America khawng a te Mikangte zong ngo veva kei le kilawm hi napi in mah bang tua ci mel khol kei in ah, den a i gen mah bangin ah a khanggui taktak pen a pa lamte bang piantit mah tawh French le Italy sat khawng hi tuakin, a nu lam zong Spanish le mivom cih dan pian lam khawng hi tuakin, amah zong kahbia mahmah khat suakin cin ah tua tungtawnin ah bel ei pemtate pawl a ding bang bel maingap huai kik bilbel cih khat suakin cin, a lungdam huai ahihna khat zong gen nuam hangin. Bangmah hi zong RC cih pen leitungah zong thuzui mi billion 1 val hi mawk ahih manin ah, neu mahmah lo hi mawk in ah, nakpi takin ah thu i ngetsak ding, Pope thak a ding zong thu i ngetsak ding tua khat zong den a Pu Khat Thang na gen tungtawnin ah ken zong tawm khat hong behlap nuam ing in, bang hang hiam cih leh, Christian i kicih kei hangin ah Christian i kicihna sungah RC pen tam ci taka tam za ah 60, 70 zong hi kha mai ding uh hi in, a dangte pen denomination tuamtuam a kikhen nen a neu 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 hi hangin ah, a million zong a pha lo zong ki-om kha ding hi in ah, ahi zong RC pen Christian te i, bang ci dia, i masuanpi ci mai ni, mitsuanpi ci mai ni in ah, tua hi mawk ahih manin ah amau heiheina, amau kalsuansuanna pen in ah, gam tampi tak mah zong a nawk zo veve suak mawk uh in ah, kumpi khat a din zenzen lo hangin ah kumpi khat dan mah zong a gamtang veve uh, amau zong kusale nei kawikawi, ambassador zong nei kawikawi hi mawk uh in, ka zak ngei khat a man diam ah, hih Berlin Wall ci a Cold War si taihpuai khawng hong kizawhna khawng bang zong a kigen tak ciangin ah, hua hun lai a Pope John Paul maw, the second pen, min bang zong i lawh loh sawt ta in ah lo thei nawn kei zen hangin ah, tua pa bangin zong nakpi takin ah a na panpih tak ciang a, ahi communist khawng mah zong nakpi taka a kisukham zo hi cih tua za hangin ah, tuna zong Christian ten midang teng simmawh gawp ni cihna hi kei in ah, leitung a ki-it kilemna le daihna om theihna hangin ah, Christian ten tavuan i neih mah bangin ah tua sung panin ah, RC pawlpi Pope in ah a sep theih tampi tak om ding ahih manin ah, ama ding zong thungetna, RC i hi zongin, i hi kei zongin ah thungetna i phawksak ding, thupha i piak ding tua pen a kuakua din hoih ding hi cih tua behlap nuam ing ei. Ka lungdampihna gen nuam ing ei tua teng tawh. Lungdam mahmah ei. Tua na cih ka thukim mahmah khat pen, tua meikhu kang hong lenkhiat cianga, ei kei bang zong a TV a en ne maw. En hong din to cianga, i khuasik mual bang tho zo veve hi ei, ama pawlpi lo a, a pawlpi mi taktak hi le hang maw taw. Tua sang zong bang cia, feeling khat pen sang zo lai ding cih ngaihsun e maw. En, 1.4 billion bang hi maw, ka mau maw, a population pen Catholic thu um ci mai ni leitung bup ai cianga tawm vet lo. En ama i a responsibility a uih bel lian mahmah ci ni maw. En Pasian gam le lei a ding en, a background khawng, ama i laisimna khawng ci mai ni, sangkahna khawng bel kician mahmah. Missionary minded mahmah tua ken hoih sang. Tua ciang hi bang ci a peace te bridge gap ci mai ni maw, khat le khat kigamla lo dingin kizom thei ding cih khawng. En a tamzaw bel Pope te ka theihte bang kiniamkhiat mahmah tek uh. Tua pen thupi sa ngiat e, tehtak maw, kiniamkhiat ngiat uh ci mai ni. En, hi Jesu nuntak zia ngiat dan a nungta uh maw, e tehtak cing mahmah uh. En, ama dingin a zong, pawlpi mi, thuzui miten zong bel thu deih tang ngiat sa le, a dangten zong leitung a dinga noptuamna tampi hong pia uh hi mawk in maw. Amau tungah thu tampi tak, vai tampi tak kinga e maw. En tua ahih manin amah, leitungah bangci peacemaker, tua ciang missionary, amau bang, Catholic pen Mother Church mah kici un mah taw. En Mother Church hi a nga tua lungsim a neih mah bangin a gam leitung gam tuamtuam a dingin a na hoih tampi hong sep zawh nading tua thungetna zong i neihsak ding. Kawlgam bang zong hong vei mahmah uh e maw. Pope Francis bang zong tua hong nusiat mah zong Kawlgam a ding zong, thungetsakna khawng tua peace om nading ahi zong Ukraine khawng maw gen ci hi na. Leitung pen a vei a deuh a Pasian bek hi lo maw. Leitungah peace om ding ci pen maw, a deih masak hoih cia tua kei bang thupi ka sak mahmah na. In kei nidang, Mali om lai bang zong hi, tua Malaysia hi Archbishop nuai-ah khat NOHD nuai a tua tungah kum khat val bang sem kha e na, hi NGO a maw. En amau i kilamzia pen thupi sa bang Pasian bang kiniamkhiat taka na sem, mi a dinga na sem kiniamkhiat hi. Tun Father bang khat bang tung kithuah bang zong Father bang zong kibang lo lek zen a kiniamkhiat lo liang uh maw. Khat veivei bang ei sang zong bang cia hi kiniamkhiat lo lo ciang a ei sang zong amah sang ei khong sang lo len kibang lo tek ke maw. Ong bang cia ong set san dan uh thupi ka sakna tua ken zong a tomina kei tuah ngei thu tawh hong zom hi vet leng maw. Ai ve, en tuni kikup ai zong ina thu tuamtuam tampi tak gen hangin maw, ngaite zong lungdam mahmah, ZDF live bawl simina tha nong piak man lungdam mahmah hi maw. En mailam una ZDF i ngimna pen i Zogam i leitang bang ci dia thaka puahto ding, kilamthak ding, en Zogam le Zolei a cing taktakte panpih ding. Tun group tampi tak, thautawi tampi tak om ina, tuate i ngimna pen Zogam le Zolei khantoh nading, peace om nading, koici dan khangto ding em, amau i ngaihsutna khat tek om e maw. En tuate i amau ong masuan zawhnate uh pen mailam ki ento ding a, tuate i thapiak deih mah bang kithapia ding hi cih mate tua denin zong gen khin hang ina. Mailam una tua ZDF pen mipi a ahih nang, supporter ta ahih nang, tua ciang hihna peuhpeuh pen a makaite bekin a thuneih dadana pai theih pai khol lo a, mipi a supporter teng bang ci a active supporter te i deihna dana pai theih nading mate tua kihanciam mahmah ding hi cih tua zong hong gen phapha nuam lai ong ei. In hunte a hial bawl nin maw, tu ciang hong ente zong lungdam mahmah ina, kalsim live bawl ding hanciam sawm ung ina, a hiang ka bawl sim uh, Saturday nitak hong hanciam sawm nung ina, tom theithei hanciam ding cih tua ko i commitment hi leuleu ei. En thuthak tua dana leitung thu ahi zong ina, Kawlgam thu thuthakte kikupna pian hi ina, tua kawm mah ina hi Project 2030 pen hong gen zel ding, mi tampi takin za ding ina, tampi tak kihel ding, i ngimna pen supporter 1000 ahih cianga tu kum sunga maw, en tua i ngah zawh nang zong hanciam ding hiang mate. Tua 100 ten zong i hop sawn ding, i lawm le gualte i gen sawn ding, pangkhawm ni mate, semkhawm ni, i gam le lei a dingin i sepkhop kei le i gam le lei hong pal lul lo ding hi mate. I sepkhop nading, i sepkhop theih ding, hanciam ding, bangcia kiniamkhiat huaina muna kiniamkhiat ding, guallel cih bang hi lo maw, i lawmte i bangcia a dang khat tawh na sepkhop ding i gel ciangin a kiniamkhiat cia guallel cih zong hi pah lo. A hiang i deihna khat i kingih a bangcia kikim theih nading hanciam na hih manin a tua pen hanciam tek ni cih tua ken hong zom hong gen hi ning ina, i hun a tawp nading ina Pu Mangpi ina tawpna thungetna hong nei se mate. Ai vele. Thungen ni maw le. A vanglian kokte biak Topa Pasian, tuni takin a nong hehpihna hangin a ZDF Zoom a 28na, live 28 veina hun kipat a kong thum mah bangun Topa nuamtak nong zawhpih manin a lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni taka ka gen kammal thu le late khempeuh Topa nangman thupha hong pia inla, nangma deihna le awina bangin a tangtun theih nangin nangman hong zatsak ta in. Ka gam ka lei uh ka ngaihsut uh tak ciangin a genthei liangvai haksa in a, nuntakna haksa in a, tampi takin a galtai in, tampi takin a thau muk nuai-ah lingin lau in om uh a, Pa Pasian, nek le dawn ding haksa in a, silh le ten ding haksa in, thau gingin lungmuanna om lohna ah Pa Pasian, nangmah in lungnopna le lungmuanna na na piaksak ta in. Ka gam uh Topa khatvei hong cidam kiksak ta in. Pa Pasian, ka gam sung uah thautawi tampi tak om ahih manin, thautawite kikal ah zong kiho theihna nangman hong piaksak ta in. Mipi a dingin a itna tawh na a sem a pang thautawi khat ciat a suah theih nangun, nangman thautawite lungsim sungah, makaite lungsim sungah zong Topa nangman na hong sepsak ta in. Kawlgam ngiat Topa nong khel manin a, Kawlgam sungah ki-itna, kilemna, daihna hong tungin mipite nuamsa in nangmah nuamtak hong biakpiak kik theih nadingun hun lem Topa nangman hong pia kik lai ta in. Pa Pasian ka lung uh a dam. ZDF zong tuni ciang dong nong ompih manin lungdam ung. ZDF in ka ngim ka tupna uh ka pulak zel mah bang un ah, kum 2030 a cin dong in ah member 1000 a tawm pen ngah in ah, bek tham lo in ah member te in ah sum le pai tampi tak tawh Zogam, Zolei, Zo minamte pahtawi in ah khangtosak in ka puahzawh nang un sum le paite kisuk in ah, ngaihsutnate kisuk in, lungsimte gawm khawm in ah kalsuan khawm dingin geelna nei ka hih manun, Pa Pasian, hihte khempeuh zong nangmah khut sung kong ap uh hi. Kote neih le lam le kote pilna siamna tawh bangmah sem zo lo ding, cin zo lo ding ka hih manun, tuni nangmah khut sung kong ap uh a, nangman thupha hong pia inla, nangmah deihna bangin a tangtungsak ta in. Tuni tak zong nuamtak nong zawhpih man lungdam ung. Mai ka neih hunte zong nuamtak in ah live zom zo thei lai dingin hun pha nong piak lai dingin lunggulh in leh, tuni tak mahmah in ah zong live hong en tha hong pia u le nau sanggamte khempeuh tungah zong nangmah kiang pan hong pai ki-itna, kilemna, nopsakna, lungsim nopna, tawldamna a thakin nong piak ding lunggulh in ah, Jesu min tawh thu ngenin lungdam kong ko uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, mai kal ciang kimu kik ni ei maw taw. Mangpha, Kawlgam lam tai zing. Zing pha maw, sun pha. Mangpha, zing pha. Happy Mother's Day. Kawlgam lam a te. Happy Mother's Day. Kitai ve Kawlgam lam a ta ding. Khempeuh pahtawi ung ei. Hi mai. Nim bang pianna Zogam nuam, pupate kuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zo von tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah Zo lawkta, Thang Ho Lian Do Ho lungtuak, Silpak namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zo bang tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sang min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tam ding hi, lunglau lo aw. Zogam hui khilang hiauhiau, Zolangte khuan ciaiciaina, ngeisok pakte palu ne, etlawm phui tong pak silsial, singci palci paluna, Zogam lei nim dildial le, tiangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zo van tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai.